do Mirałem. Mi połasz fali do tie. Jen estas nowa. Areo kun multaj malamikoj. Okej. Fakte ja estas amuze. Amuza armilo tiel. Estas iu ĉi tie aŭ ĉu mi estis trafata alia maniere. Ŝajne ja. Fek. Kiu? Estas tiu. Aĉa diablo. Okej, momenton, mi uzu tiun armilon. Ĝi faras tiel aferon por kio ĝi. Ege! Foriras. Eble ĝi revenos? Nu, ne. Mi malŝparus kuglojn, se mi farus tion. Eble tiel. Ĉar mi ne tre zorgas pri tiuj kugloj. Mi atendu iomete. Pardonon, atendu. Mi tro uzis la vorton. La verbon atendi. Eble mi povas... mi volis provi eksplodigi tiujn bombojn dum la piakriguloj estis tie. No. Okej, mi ne tre zorgas pri la piakriguloj, mi povas lasi ilin nun. Mi pensas, ke mi ĉiokaze iros al ili. Tiel. Mi povas ja iomete trafi ilin ĉi tie. Okay. Do mi... Ĉu mi... preterpasis alian lokon... alian vojon antaŭe? Mi ne certas. Oh! Tio timigis min. Okej, do tio estas denove ĉi tiu parto. Mi povas preni iom da vivo. Tio aspektas iom suspekta. Nenio estas tio. Okej, do estas simple... cirklo, pli malpli. Kaj mi povas... Okej, do tie... Oh jes, do tie ne estas alia vojo. Okej, bone. Mi povas salti tien, sed mi ne scias ĉu mi povas... Nu, verŝajne ja mi povas poste eliri. Eble mi simple provu. Okej, do tie estas iom danĝera likvo. Sed... Mi ne tre zorgas pri... ankaŭ tio estas danĝera likvo. Do mi povas nur resti aŭ sur tiu likvo, aŭ sur akvo. Do tio estas iom ĝena. Ne, tio ne funkcias, ĉar prenos tro longe por la kugloj atingi la malamikojn. Tio mortas. Kaj tiu. Kaj nun mi iru. Okej. Ŝajne mi estas sekura. Kaj estas kelkaj kugloj, bone. Mi esperas, ke mi ne devos iri sur tiu stranga akvo, likvo, ne estas akvo verŝajne. Nu, mi ja iros por preni tiujn du. Ne damaĝas tre multe. Ne tre rapide. Tio bonas. Okej, mi povos preni ankaŭ tiun. Do tio estis nur unu vivpoento de la damaĝo. Okej, do tie estas pordo, ĉu ne? Tio estas pordo? Jes. Eble mi ne malŝparu miajn kuglojn. Nu, okej, ŝajne estas nenio alia ĉi tie. Do mi iru tien. Eĉ ne prenis damaĝon. Nun ja. Estas teleportilo, okej. Kiel mi jam diris antaŭe, mi neniam ŝatas tiun. Se mi ja devis iri tien, ĉar estas verda... ŝlosilo. Do, mi preparu... jen, tiu armilo. Okej, mi estas ĉi tie nun, do mi povas iri al... la... verda... jen. Bonege, tiu... enhavas kuglojn de ĉiu... de tia armilo. Tie estas la komencejo, tie estas la verda pordo.
encore ne malfermillas. Au. Ok. Iam atendis tion. Mi devas... Ne. Estas eĉ du. Ne, estas tri. Bonŝance ili ŝajnis pafi samtempe. Fek. Momenton. Mi uzu tiun, jes. Unu purpuran botelon. Ŝajne mi havas multajn en tiujn. Jes, mi trovis kvar en tiu sur tiu stranga akvo antaŭe, ĉu ne? Bone. Do, ĉu estas pli da boviĉoj? Okej, neniu malantaŭ mi, bone. Jen kelkaj aliaj diabloj, kiujn mi povas facile mortigi tiel. Ne tiun, tamen. Mi ĉiam havas la ideon, ke venas iu malantaŭ mi aŭ de mia flanko. Kie vi estas? Mi preskaŭ certas, ke ĝi ne mortis. Eble jes, tie malaperis malantaŭ tiu angulo. Bone, mi fine mortis. Okej. Ĉu estas vojo ankaŭ ĉi tie? Jes. Ne. Bone. Ankaŭ estis pafema, sed ne havis la ŝancon. Okej, estas pordoj kaj alia vojo. Kaj alia pordo. Ĉu tiuj tri... Jes, verŝajne ĉiu kondukas al la sama loko. Kaj jen la blua ŝlosilo. Ankoraŭ mi ne havas multajn problemojn trovi mian vojon en ĉi tiu levelo. La problemo estas plejparte la malamikoj mem. Ve. Ne. Ne faru tion. Diablo. Au. Fek. Mi devus esti iom pli zorga. Ĉu estas ankaŭ tie, malamikoj? Ne. Ne, mi certe vidus kuglojn de tie, se ja estus. Okej, unu mortis. Do kien mi rigardas? Okej, do tie... Fek! Okej, tio estis stulta. Mi pensis, ke mi estus sekura, sed ne. Okej, estas tre multaj. Sed se mi faras tiel, se mi agas tiel, mi povos mortigi ilin sufiĉe bone. Bone, ankoraŭ restas nur unu, mi pensas, eble du. Ĉu tio estis la lasta? Jes, ja. Kaj estas alia pordo, teleportilo. Ja, certe ne estas aliaj. Fek. Mortu. Bone, okej, do estas aliaj pordoj tie, kiu ja kondukas al alia ĉambro, ŝajne. Ĉu estas nur... fek. Okej. Sed nun ja ne plu restas... Okej, finfine. Mi pensas, ke mi finis ĉi tiun lokon. Ĉu tie estis la...
Ne, fakte tio estas nova loko. Ne. Oh, das tio estis ke antaŭ estis nur muro, nun estas truo. Estas vojo. Sed tien mi ankoraŭ ne iris. Multaj kugloj. Bone. Kaj mapo? Okay. Do jen mi finis la verdan pordon, mi kredas. La malantaŭon de la pordo. Oh, estas viroj. Mi preskaŭ forgesis pri tiuj. Mi ŝatas la sonon, la bruon, kiun ili produktas. Se ili ne... pafas. Tiuj ja pafas. Se ili ne pafas, ili estas tre facilaj. Kaj ankaŭ la mortbruo mi ŝatas. La mortbruon. Mi ne povas fari tion. Bone. Tio memorigas min al la unua levelo de la ludo. Batalante kontra viroj per ĉi tiu armilo. Estas multaj viroj fakte tie. Tiu supra viro kiu pafas estas povas esti ĝena. Mi uzu tiun. Do memoru ke tiuj kranioj kiuj ili pafas, kiuj ili pafas povas sekvi vin. Sekvi min. Mi povas. Bedaŭri, bonŝance ili ne estas tre inteligentaj, do ili ne scias iri unue tiel kaj poste iri al mi. Do ili trafas la flankon de la... Nu, ili trafas la muron tie.